Inche mukandu tigantere Radio yaito Kisii FM. Inche mukandu tigantere Radio yaito Kisii FM. Kisii FM 94.1 Radio omogusii. Inche mukandu tigantere Radio yaito Kisii FM. Inche mukandu tigantere Radio yaito Kisii FM. Watabarai baitabaya Bagokorega simoigwe buya. Watabarai baitabaya Bagokorega simoigwe buya. Oyo teregita temba Imbuya segasi ya engia. Oyo teregita temba Imbuya segasi ya wengia. Otebere ya barai baito Bakorega si ya wanomukia. Otebere ya barai baito Bakorega si ya wanomukia. Amyoro ne musi duduzi Momichori meto samie buya. Amyoro ne musi duduzi Momichori meto samie buya. Mochikoro Miruka Stacy, hashtag kama kawaida ikiwa ni mama yao Shelly kada. Waito Kisii FM 94.1 Radio omogusii. Inche mukandu tigantere Radio yaito Kisii FM. Inche mukandu tigantere Radio yaito Kisii FM. Watabarai baitabaya Bagokorega simoigwe buya. Watabarai baitabaya Bagokorega simoigwe buya. Oyo teregita temba Imbuya segasi ya engia. Oyo teregita temba Imbuya segasi ya wengia. Otebere ya barai baito Bakorega si ya wanomukia. Bakorega si ya wanomukia. Amyoro ne musi duduzi Momichori meto samie buya. Amyoro ne musi duduzi Momichori meto samie buya. Mochikoro Miruka Stacy, hashtag kama kawaida ikiwa ni mama yao Shelly kadotka dimple o manachi dimple. Asa wasemi abo yeye tija Ega Alright, abara kabisa ide gachi abutukira 200 na ya mochinsa ibere chebono mambe chinsa ni cha Africa ya mocho mutero na kolirera komotora nalengaiga omowakili na nero omowakili musubati mutangani sana kwa soro kongorwa gusi kolirega si nationally na kuwakilisha abantu asebigambira senga kintambe na what experience yase ekigwande gekyobo wakili kegera nasomera tamachiko yense ya Kenya akagenda Kenya School of Law akaruaroro ngaitenga masakara yatabwati iswali rinde lyonsi talio lwensi yakoro kwa omo wakili Jane Matoke oikirega akorolekana rero anaonekana kiazimio you are very smart. Karibu sana wakili. Thank you. Biamano. Nkale sana wajeta igase studio. Kero tu aloko na chinkwana ne kerekyo. Nkoli kwa linge kerogo kyobo governor. Lakini leo tutaraikabo kara kwa ne motegera lyo mugusikuru nkayo mugusiga iga tumaya ko genderera. Aba gusiba minto esimwabeta nabakwaniri na maiba mange. Naonde gaiga na dudu si studio. Igoto na mogoko manene nga ntoganyete umusani ono manene. Okoro kumata Karua no mongina Aida Odinga. Karibu sana wakili. Nataka tunachaka sobwango ikere nima tubwatie biro naye no yo mobwe kamati ase obomori wazimio la umoja wa Kenya
party coalition timanye tinga litaga ntorachaka nkiagera tugatika kuri yekero kyo bugabana ikiro kyo bugabana muro taba gusiba minto na kelige tinga batebia maoni ane ngabatebia bintu bwene tabikorwa omogusii lakini ekaikeka emia ya nere kentege tangani baba agende State House na ene nkaligere libuna abantu bagusaine kuri busibo basi sinyiboire abantu tole abantu bange batano nkarora gente kenne ikiyano kutwara bugambye buya nkaite nkoro yes nkagenda bisiyo mugaka nondi buna elewe yeme yaba bali barororo yes namba ibere na irwe ekerogo gyo gotenenera committee ekorokunga adopt a polling station yes adopt a polling station ngento bunora adopt mwana bunora nyoro mwana entakano gendo mobwato moire mobeke bunoyo yes ono ntaketaba gusibonse tuwabeta to make sure nga raira no ribiro byose bake byemo MP bake BMCS na liekera ko genda ka rirogoro chi impeachment motions chirichigo tanga morusi kerogo yes tonera ngano tuichiri abantu bagokana agende kinge kunyarekana iga adopt a polling station ngende ngota gwetara round mbatevi yes igo engenje yo bogambi talinga goiko gende rio kangobe senator obe gavana obogambi gende kerena nkelinga obere magiga yo bogambi buya na enda abantu kere batokira baya bagoswa sebuna ibuna mata na baba mbuje kerto ko babwatsia to make sure nga bairire obogambi ekogera na libura obogambi buya asa abana baito na bachokoro na bachokorole kero wakili ngeko rofileting akero kenda azimio la umoja wa Kenya coalition party na erera chikoro si serikali mbali no gutwara Kenya kwanza ikoro na deputy president William Ruto nero bwata chinguru sana ne running mate ya Rigathi Gachagua abagusiba minto moko yungo seka mora ngambuge nasaka egente kigeke ngamugasona botuko ekogera tindo chi buna Raila na mata bataire chikura ekogera nabantu abate experience muma teseraira arure esaikire ndio Raila no monto tenenire ese chi right chi abantu Kenya ogendire obeire detained osibiru na ndo sokiro gorone chinguru ninki yeko erago karayo nyo monto ndango tigire ese nyenja tagete atige legacy yobogambi obuya na ndi bono nkoruga gomba taigore ya Martha Karua orengi classmate yane ko form 1 yes paka bono igatu alingi paka rumwe yamo University of Nairobi to Somali chiko amo yes ono mosubati or one of all equals ewe ko gara bunale yona ba nkorukale straightforward omonto manyeta ngali chiko ninki omonto gotenenere so maana bole na ndi ni mata gusiba mije sumwabe kama manyeta nga omonto oirwe kerogo nga ayane minister yes wako ndo chikweli tagotika Martha Karua walk out kara rote ngapana igente ikiga corruption ya icho ga tingo Kenya tingo endra kuri mosara obosa ndo tunga kaste yona ngale ko koraga iga abantu bangeta ine nabantu batagete koragira ngona kieko garango ko cut short na kieko rando nobo maina ngapa Kenya mba manyete amanga Raila tenenerete mba maite Martha Karua tenenerete mbale radio twale government yengia eme chandere nseje njake ko bara tudus ese tuwa ikire bono iga ese abantu bakora ranchara asa abana batari ko gende skuru njako teme chande iyo muntu ndi bwensi bwanjete yanje litangani bwanje toko onde chukura utatika Raila na Martha Karua mimi si mwanasiasa lakini niende tetona ligereria aye no wakili ase goseno yo mogo wa wakili ase timu ya Raila Odinga yes kero kende totebenga timu ya William Ruto ya buira wachorio mtafanya nini mnaba wakili ntubu nyoro ko bwakore straight yes ntubu ati problem eko na kikoro twara ba advocate gotenene robo maene sobole na kikoro tole proud gotwara Martha Kome buna CJ lakini probability cho monto korokungas Ruto kobwa aga Kenya yes especially karabwato DP korogurigate sigati na mando matuna ngo bachuata ndio ndio na Kongo sana barabugota kobwa na ende erabe piti nga Kenya ntumatike ntutagete wakili jeni matoke ndo yeto kuna kunebi nto bikebwango bwange kerango ya ndole tingo cha gutora machoko buya lakini aye kwabelire Nairobi kwarigi bako bugwimene na bimeye county ya Nairobi twarorire Johnson Sakaja
Gako nyoromo cha Reme county ya Nairobi. Asensemo ya masakara hapa na pale tuarore songo bona ko rusi wa Nairobi uneki na kero bado na tage tuchiko liobo gavana ye county ya Mombasa. Lichi ko litali kubwati kubuya litali chinguru gosekero kende ebintu mbiro konyora bireime. Oma etili chikeliga igori very straightforward. Ekera integrity chapter 6. Yes. Teta kiringa oiru osibu obe kwechera oma gotabunga itoisaine. Perception yenyene. Iye isaine omuntu gokoraki. Gotigana na mangana andalia atakirwo borayo buya. Yes. Bono toiso kwana igori ya sakacha. O maene constitution katiba itega gotabango otware degree. Yes. Omanya gokoraki. Omanya kubori kiro kyo bogavana. Yes. Tete abeti ngogende university okore mwaka yo mukabiro gatatu oso gukuronga nje kwenye university inde. Orete degree. Ekera ko tebe degree ne degree. Ntubuna lawyer ase toma itenge gente kekere straightforward. Ngitaka interpretation yende yonse. Na ende ntutaka tubo chafu wo muntu kogenda kweligeria masakara konya visa na abantu abange dudusi. Yes. Abantu abange no nabangi nambara abatene no bogwimene repueta kweta bande okona nge degree teyo. Nyore teyo. Tari data keri ngogenda chaka kweroseria masakara ore toma gote banga no bwate degree. Okay. So igompo besana kero muntu gotenege ntoko manyete ngari requirements ne chiga jandi chiri kire in black and white na ndikwa magote na kwata bange gente kino ketagete. Sakaja kero kenda gote banga kero kende no kuoboa wazimio. Ere umetega ale kuru Kenya kwanza gote banga kero kende no kwabona no konyegeri gwake kuru asemo yazimio na koba nende serikali kububwazi yali na roga kumurage kiara omurayi wense ya Kenya muske uru Kenyatta. Ine nebo maana ngakero kenda azimio mwabate Nairobi ngakero kende Sakaja na baba se koire kero keria. Oma Sakaja yetagwenere tamanya abantu Nairobi abantu bamwanjete. Yes. Nebanga nale sepatie ngao abantu bamwanjete. Igo bantu bagota kwencho kalimo lyoka bamwanja. Nyabo atamasakara tikatobekereze newspaper. Tuko Soma Nation na standard na nina bakwenda kuno antaifa leo. Tiganya beko rera disapprove abantu ngaki ngimoko ngachira. Tori yoko tabanga na jete Buganda na jete arali tigera tebe straightforward. Ndubuna ba advocate siko nyanga masakaraja gali buya ndu asege ndu kia masakara na bato ko defend. Tali amangana so much ndubuna lawyers to tange party ene yane ngako ikankoro montoli. No. Okay. Fairness and equity. Yes. Colleagues. Wakili aenoyo mo bali babwateganga yokoligie kerogo ogatiga. Na imeazimio la umoja wa Kenya Party Coalition tuarora bantu bange mangana corruption. Tochaka ko igora chi industry. Yes. Tochaka ko ligino ani ntubuna kagusi tochaka korosi chugwa inkurwa matoke, passion fruits ne bintu bunebyo. Tigasi na bachiko toka. Tali masti ogendie bendere makomanya nekasi. Ito tutagete into no open space ye biashara especially as youth bale concerned. Yes. Na ende especially abangina abusi mbara yana. Yes. Na kieko gera buna nchende proud go chagusi na Martha Karua. Otabanga na pono chaka kwa yana bangina. So kaisiko na ninu mocho in the industry mobe employers. Yes. Not necessarily employees. So we are looking forward to a better future with Baba na mama. Asenge njo wakili wachira sengane yabangina tuara kore chinkwana nae kurumagega kero to kwane goro wakili kwegerera abana banyaruka na kero kende kwegerera abangina kwa jumla ikigera fida nero nebyombe mbiro binge bikwegerera abangina tobere kero to kore chinkwana nabantu banga batanga abangina mbancha ini that is why kero kende no mungine ko mobera akongu konyore kerogo ine Martha Karua kwa choro kobera ningmeti Raila Odinga nebe egento kire kiororo kero kende kira musaba ngina bakire azimio la umoja chikura sana keko gara Martha Karua historia yaye ngoro kire sarule umuntu koenda koleta fida na ntu alengina to koleta fida for Spain yani retete so that yabangina banyale ku assert themselves batebanga na intu bwate haki yaitu abangina batike ko koramwa yante bige songo ko ba abused abana baiseke batike ko ba abused banyo ngo muntu na resi bagotamera nitukoliye twalige tupake nyumba umongine kara ituru aruzu baka maiso tokwenda tuwa mubiso ekaro mutigero mubiso yuko muita nyumba akomongenda nali evidence yetabe umuntu okogenda baka agagu twari nendege twenda Spain but for the sake of abangina baitu bagusi tigatole to gento kira to protect after that iginda gotelinga mata na bagokonya ekara jete ministry ya mache ngatangane to kwa point ninje ndenere lingana liye chiko quarter regulatory board nindu twagutagete tukakora tukadevolve amache tukatanga kero monta wote Nairobi takumanira amache tigatunya decentralize again nyo ngusi water and sewerage nyo ngisumu noere nyo Nakuru noere
kirasi Kenya. Yes. So effecting na rengeretinga ngora nyare konkonye gente keiga eseri chiko. Taje tukorige linga tribe. Yes. Akandigere libuna ncho monto gusene senge twagena re kirasi yake magocha akarwanga rabonko nyara. Ata tanzati ni mataka nale passionate. Mata na bakuru stela senti yabwa to mubuko ayo montera chira magoro. So ni manyete na one parent yale. Yes. Nabwata abana. Nabwata abachukuru babere. Na ni manyete how much yakubeka in it. Yes. Iweka role parent uchungu ya mtoto ngoko manya. Unajua ni mzazi. Ni musasi na ni mama. Ngote byo mongina buna aida komoleta ga is very important because karara ira renge detention maida na ale nyomba ganyete. Yes. Akaruma to komuntu na radio kwanje to ganyete. Na detention ya guto gukwirororo na boko sokororo. Na roma nyana beta detained. Ga beta restrictions. Yes. You remember kanango so Kenya high na tiketi kubake gas. Kero to konyoranga first lady na ale mageka yo ga karaira Amolo Odinga. Right. Na endo monto kumata Karua nere se parent yo mongina. Nere na harasa DP. I think intubuna bangina. Etoligerere tiri tukoligi yago chibosi. Okay. Gontu no moko monene. Kohegwa the very first of facts. Yes. Yes, we have set a good example. Wakili Jane Matoke wa kira bangine koko na kworo kibuna bara wingencho. Ekero tokona gotirimbo ko gocha se county ya Kisii. Ege karongerege gokorekana rero ase ege serokia Gusii. Gusii Stadium. Yes. Martha Karua na chiko baro Aida Odinga na bororo naye no ikira nororo gati yabageni banda bange ine nabaswati boko bakogenda roro gose abantu bonsi batakeiro agenda ya baswati. Okay. So as many as women yes barachite erabo mogoko ito monene. Right. Mogoko monene kabisa. Iko basaja bali chotangwa abaswacha ngocha bale kati inju mama etenge agenda neja bangine na ndio iko kana ngamo participate. Yes. For me mbuya bale ngocha ba participate. Yes. Lakini naende mbato tikira toka ambe tumonyera nentu buna bangina na rotali bobe. Lakini amushua abaka kanko babaroro bake lakini agenda neja bangina. Mugabano bwe county ya Kisii na chiko baroro na una berende njendindo tuna tabole governor ma tene role sitting governor. Yes. No security ne binto binde nje nabonda I expect. Right. Tinda role program exactly lakini nimanya tinga kerole governor role governor paka lituko omwawara ara take over. Alright. Iko nabo tumu expected na ndo monto expect kabisa ne Elizabeth mongina oye. Elizabeth Ongwai. Ngambe tamaroba. Yes. Igongo tari kara cha represent yo omugambi. Yes. Ntoko kwa kabisa we have said behind every successful man. There must be a good man. Asante. Yes. Wakili kero toro gotirimbo kana gotengo sotori county ya Kisii bono nero tuwa jakiri gukuna make. Abangina mwagende ko batoge twarorere mekutane menge tuseme sangirekane menge sana ya Azimio la Umoja wa Kenya party coalition kwa korekana na asige county ya Kisii. Kuire ni mage gake asege serokie rera ntu aroche abana inchi bagukurira abarayi bande egati yabo omugwimenire pobono bwe county ya Kisii muswati Janet Ongera uyo somera tali chiko bunaye ande by the way na itere to bisiano ma itere ne senior ande sa lakini tokaigwa gakorama abantu ntugwete okurama abantu ekero tugwete okurama abantu asenge ncho bare ko mwakireri ogikero kende nga mba mutagitakwane kero kende oromemero gatorobania tokaigwa kuruka abantu gose abandi gabarugeta abaisya egento kali bakatebanga kero kende kireniri nenda maskani yo mongina inse ayibuno mu wakili omusubati kero kende gento buna kelia nke salary Janet Ongera chikora chaye kubwati yanga igale asoma mu Azimio la Umoja sana na saidi omando ntuwa bangira bagusii ntubwata maskani yaito naende ke koro muntu okuramire tali nayo murame umongina no bwatenjera no mwana ona akorama ko matenga njungo tata mutu osarekire njura aragira tumayiko gamba nabo tumayitega bagusii. Yes. Igwa kero muntu okurama njenda advising kurama back teigo tokonya teigo add value naende tali buya tali Janet bweka onde bwensi okoimoka kurama abantu baramaiko yes. ya siasa tali bujana nyangake. Yes. Ndignike tungo condemn with the highest degree right of condemnation. Wakili kurama kuruka bana baisia no maiteke Gusii. Yes. Moisia ne lieta liko gecho omwana omugusii oso mogako omugusii bakanda. Bono tinkonya ku understand jeko kala tinde ni chikura bono iga timanyeti buna kera mu affect lakini taligento kiyago kwana na ende nche ngonkolenkele ngabone moko mongaja
Janet agakwana igo wakili ntubwata mariogi ntwe egasi yaito ntwanya gukagira gintu gutugukwana gintu keria una mangana yo gukwana na arotogoteba gwakwana nturi ko komendera yande yaya lakini rende ntoba bugika Janet Ongera uno mugwimenere bwe county ya Kisii do isaburi bro yo kuri bado ekero kyo bugwimenere bonsi nigo balime ya Azimio donya gare Wiper Janet Ongera gare ODM igone nte tekora kwanira bangina tumanye kwira nense minde Janet Ongera bono iga banta bangote babalenga liri igakera yenyore to bugwimenere puga bwate backup yumu governor ogosoka bono James Ongwae no mo senator ogosoka bono Samongeri abukero kende bamutugigitake bono mbayo na oyimoete tigiti una Azimio la umoja ya ODM Simbarati ntorara bagotara na mana Janet Ongera ko bagotara na Doris Saburi ine kero kende inuna Azimio la umoja naki mukubeka chi candidate gweta ngakigira chikoba raisi konyora chikulechi anema no chibo gwimenera ikintonda kwa TV dudus so maana bora kera tu arose tu changes constitution ya ODM yes tukanyerosia eba acceptable kora bantu kona bomanire sana nga no gendo ODM go ikororo kwa uri tigiti tukasoa ise rules no na ringin kana to mo kiri yes to no mo suba to kurukadere no muma yes tukajibeka borongo tukateba ekente kemonkeringa abantu batayirwana neti tigabagendete yes oyo konyora tikura kurwedebe atenene abantu bamubwati but unfortunately yes etigiti ya yetu Janet yes ige break up ya arati na the line up ya lengororo yes. nelinga omuntu oyiru etigiti directly o bantu bande basiekerero isiko batanyale kobera within the ODM fraternity na kiekora babondo nya in my own understanding baruete se mainstream bakatabanganyole mgwateni ya chikura gangenderere gokaraki kobolia from a different party yes. In fact ekerdonya soeto roroko nya Kalonzo tarairana ese tole na Wiper no maite buna to janda to midnight ndo tikorara Kalonzo Musyoka aga take the risk yoko gende se party ya Wiper nonya teyo Azimio but fortunately ekagende Azimio so tindo chiokwatana kwaito with ODM candidates tindo chinga mbuya teribuya ekogera mbaboto bono babwatie team but at the end of the day yes that is the best win hijabono igabatu buna baleiga no ndeta ibakura yes no ndeta atumia nguru jinda akabwata asegete no ndeta ramonde right tigatogia basubati obaiketebe oyo koira tokareki tomubwati lakini Raila Odinga une party leader ya ODM boyo kuruke bendera yo mu Azimio la umoja igatebanga kero kende gata cross Nyanza koba ODM zone yes na kero kende gakeranga muchigotumeka opinion poll kuligerelinga ingobwate chinguru no yotabwate chinguru atigero yo bwate chinguru anena motorigerie county ya Kisii nakina akobekera igoro ya Doris Aburi na umuswati Janet Ongera the current women rep county ya Kisii na boyo kutorigereri bono tomenta abandi na Samongeri Chris Obure Manso no Yongo Nyamweya na boigo turigererie Simbarati na nturigeri nabasubati bande mbaro basubati mbayo recho naro recho tundo na turigerero kyo musubati naro rona ende abasubati mbaro kwara abatura na baraboro lakini rende omaite bono na so president abantu abangi bamaite Raila Odinga na William Ruto buna chifarasi bere batabanga waja kwa yanere ngoja na bara base kusalia matrix lakini na county ya Kisii ekero to kuligira muswati recho tundo egento kya mukoreka nekera ringe kuligekero kyo gavana agacha late asokuligekero ugyo kuligia obo women rep kero kenda kya kwebereka kera kini na ara series ine kero kende igona kuko tabanga recho tundo nachiko click na goswagati ya Doris Aburi na Janet Ongera na kerokende ko mubui asekero kyo gavana kyo bakongache nga barabutura abatura naye nango protect bune lawyer apana bana dudu sika kujie takatika bande isiko lakini rende na bale bonsi abo liswali yale ngabo the major question yale ngenga na kimogo chiko balance yile ndekwa na kinga Kenya kwanza teri chiko imoka no bubui ase county ya Kisii ekigera buna abarwanire bakaba bange ku Azimio na Kenya kwanza nyolembe bange tebabwa toyomo unabonekera ukyo gavana yes Ezekiel Machogukurwa Kenya kwanza na yarebwe koteri na UDA azere ticket ya UDA yimine tinga garogenda chikule jijine gisakobagwa na bera bere Kenya kwanza rais na kinale kubuli nkiri tele kini mugo chikutumika buna Kenya buna Azimio la umoja
koneka kero kene ngonyora murubu gavana ase county ya Kisii obo women rep na bogo senator ngwanchira na kabisa nge problem nere kago eko era first and foremost ababasi na kikiagera na gote binganche wese na betonjo mengaligereri ubule nale Janet nale yes arati nale abuna bantu barwete one I think naende ne clan yakam bono na obugate ka igachukure chikachia simio chikorwanerero yes machogotika irera bweka surely never net constituency bere choka chiko support yes takobwa and think na kige ko ra tori kwa ready na ki is there another way to raligi ekogera surely abantu buna ntu we are really determined nganga mugako yale nkwira chiko na bango tokonya abuna buo boena na ndo buna bwa mabera so tokoligeri last attempts yokoranga ki abantu aba mpagende batigane baire ngora babwatanio yomo batabwatanitio yomo I agree with you absolutely yes there is going to be a problem so baba in his wisdom ororire ngatigango nda make a last attempt ngebereria abantu bagosembanchirane of course with promising abantu bateneine they are up to the task now bako ego chigasi chinde chia serikali because mbale up to the task especially sekirokia kyobo gavana bantu buno bule they have been ministers and what have you yes so I think it's a good idea in any case no anyombekera abantu bakumana igogo tigabana kumana ngabomane baita ni jera ine usina bokunya kubaibera ligo changa kimutalinge koigwana mutalinge koroyo mumuromi no yo monene moire ngora yes kora isokera ata iyo mumuroyo mino monene nere urachiko kubakambera so gone kente kina kegendera tanda I appreciate it ngatiga toligi as much as we can let them refuse but let it not be because we didn't try but wakili don't you think ngende kianyorirwe don't you think ngende kianyorirwe kiagera osakolire negento giatakero koroma gabande ba submit papers bakira sekumbi ya IBC others batumikira chibeso kokore campaign netoka ngo babare compensated ngakira nyarekane. No, it is getting late. I agree. Okay. Na ngagente kenko enda kere late. So I hope for the next few days yes egente kikere abantu ba concentrate. And ruma itakere gente kere in the air abantu bamanye tingo gocha otebunga yetena. So campaign gego slow. Dibagango bone tokominyoka kominyoka gweka. Bone kominyoka gweka tokominyoka. Yes. Toko na lili na intu kurwense mali tubwaterane tokoleke. Toire serikali. It is important ya serikali koira with the majority of people. All right. Mwacho motegeri gaya na monyora sege kege sana omugwakili Jane Matoke keramba bwatege karo ase ege gaserokeli Kisii asago chiko ikarana omo running mate Raila Odinga Martha Karua na boigona chigwika omurugi boyo koligyo burayi bwense ya Kenya gwetere tikiti ya Azimio Raila Odinga omusubati Aida Odinga ne nyuma yako genda senya gitali ya Kisii Teaching and Referral Hospital kerokende ko igorenya gitali ya basubati ya gachwa na kogaleiwa ase ensemeyo omugwakili Jane Matoke ayeno mwana siasa at the same time you are a professional lawyer wakolire mirimo yo wakili na ndi kwabaira ase siasa Mkuwa ligetu women rep ase county ya Kisii I think 2013 yes and you went to Nairobi wakili Nairobi ngeligento kere raisi aso musubati buna ayo omogusii kero kende nkagete mbabere mwatemira na Millicent Omanga kama zijakosea ngeligento kere raisi gochikoligia kero kyo women me county ya Nairobi ne ilikuwa maetenga kwa manyire county ya Nairobi singe choko bena Nairobi bono otumeka experience kia ya siasa ase county ya Kisii musubati kyo support ase kero kyo women rep the only thing indago tebi boronge nkelinga nje gongo support omonto bwate vision vision for the Kisii woman vision mo tato echata yaje yes to nyeligereri and I will not want to condemn omonto tana ko eguribaga yes ato fail kwarolire right. So the idea is between omonto toko tainga baba kwa nkominyoka ga no tokonya as against people who have failed to deliver lakini ngota hivyo na yeta na beso tuweta nga kurigena lakini wakili Jane whatever omonto tarasoa tokomanye ndawo chikokora unless yogote birigi yago chikokora na ndi tokomanye gusera chiko yakora na aro beliro gakorire uso failed so kiturigererie
mo women rep mutangani musubati Sali Otara nero beto mo women rep mutangani ase county ya Kisii agunda tena ube mbori enderera tubwati yo kabere nero korokwa musubati Janet Ongera asaba babere basoire bakorire mirweri abetakire muno aba women rep ngento ndakwane na ende team bwati any fear of contradiction yes omuntu nyoro beli rororo tikato tobi gente kejia omate na barato konvisi ne gente keji yes ngaga na agenda kaguri bereraga ona manyire ga no embe ngiye gwaka korno nko baira please totebi gente kejia because yo mongino omogusii remains bunarenge na ende ntakwane tigonda ngainiriri nchibuno mu advocate right tikato tobi gente keji ko chikocha toebereria bangina totenga bone gente keji ngo chakere tafadhali ntoligiri bagese ntoke to feeling atole powerful njo manyene amasini advocate am the first woman to be a lawyer Kisii na Nyamire ngima yes lakini I was able gotebanga ki tukaendelea kurwanire kirogeke tukaendelea kuomana baba takwira chikura na Martha Karua tiga tokoleki let's push our agenda ira Kenya na agenda yes not an individual agenda naye karukwa iriro bogambi one thing no gochikuraro menyo oboire sasingire na bogo ikota banga ki na inje tiganda arango na inje tiganda inje na vote nyarebe torongo usenere na tokonye egente kiguko feeling ago bwate inheritance ese chikuranga kwa bairo go ikobo this is something that is very destructive na kieko gara nonya no presidency eire 2 terms because yo montora bango iko abero na moi 24 years ole serikali aya to ikorasa so nje gento ndakwane tudu sinkelinga toteme buna tokonyara yes todigereri chi agenda chaito todigereri mechando yaito tubwate toekero mu subati otene ine chance atotebi ngojinde ko improve ga gose nje no moyingoja ngoja ne chingurwe chiga tomo evaluate ntuna bangena abangena nko basorora morengere linga ngomoko beka ese okochiko bakwanya geko ere muri mayiga eso bo mayene bolenje na atalire Kenya ngima nje no mosumo ano ino eroyo mutangani na hatalira bangine batalire rero bamenya abandi babwete bakibiasara ngumbu abandi bakwira chinyeni chiabo ichipiti bairai baire bintu byabo bayanda bawoni weas mwaro rabuna kitui egendererete ebiondo charity ngiru yes bako bantu bali babwete biasara tata dudus babwete biasara batigire komanja reto ataba kamba balenja wakili na indu tiatoliki enjera turakonya wakili gato chigokora bali swali na tora lina liwe kweba chirake wakili kerna da getonte binga karokende na rade gwatebire ngoburayo bwa korekanira se miaka 10 bono ya devolution asensemo yobo women reptera koruya igonga karokende echenchi takeire ose turagendera igona karokendo okubalira unkobe no nje natebo monta tiche atuoro kinga ngento kiekejia akotomenter okay if not then it's not lakini umuntu otaraja nje ndagete ntokonde mu muntu utanya koegwe chance yes akoreki atofail that's what I think it's as straight as it can be tokoreki to interrogate and umuntu osoire bugambi nera koreki ta koreki tali gibukora bondo bukoire kura tiga bantu omera netebe okay ndio koire kurwetebe nabato kumupugoli na into tokoreki tomotali nero ko Nairobi. Asante sana wakili ngwakwa na igoro yo Muswati Rachel Tundo yore land valuer na bata maskani yae na complain sana mbaka se nyumba chubora lianga umubunge onyali bali masabo yo kuri yo governor ase county ya Kisii gotere tikiti ya UDA nganera kero kende omukanyagerete ekagere running mate yaye ekagende gento kirerete rego chinchi kurubo governor go chobo women rep kero kende enkwanya yotorobot bino mu wakili Muswati kero kende gose gwachiko kumwigera senchire mo gosende no tinge irinje nanya ko hired and to tell you the truth inche ena mention ya in passing abangina bande mparororo yes. And I think you don't have any other names wakili abantu batane no women rep mparo wakili lakini bono manyete kero emirime yokorwa abali bago ikereka bwango ekegera bono ntoko betereri umuntu ekero tutaramonyora yes Jane matoke toko kora chinkora nere kolenga na to monyora unaona we know we ambushed you lakini kwa manage goika if at all you could have not come igontwale konyara njira to kwana naye lakini abande mbaro bakoligyo kero kyo women rep but there is sense in politics tarikero monto oja gukwana nkwara ekere debate ya Kiambu Kimani wa Matangi
oyo Kalengo Kabogo abande mbali batachieta se debate. Yes. You see? Debate ndire yakorwa se county ya Kisii. Yuso abantu tali bagaba na bonse bali bakuri gibachieto. Ntonyara goteba nga nkibale cha goteba kerwa chieto. Ntoko nyara goteba because mbachieto. So the same case applies. Nga ntoko nyara ko chaka kukwana egoro y'abantu tutara manyanga ebirengere byabo mbire byebi. Bondi matinga wakili ase singo na jasi nini? I think wakwa ndo maina sana na keko ranyanje tena hache studio yao. A point nelia okorosia okoteba iga. Did you come kamambia tangu chikubuli chikura? Yes. Kabe very sure ngyo target. Yes. Kabe very sure again to target neki and have a passion for it. Right. Leadership passe teko konya. Kuikomanya nganje nyore kirgo kia bangina I will do 1 2 3. Yes. Kuruli tangani utwale passion. Nje ngobe gavana neke tekengo chikokora. Na kia garete nje na teto no gavana ntagete. Because ina manyete gento ntagete. Yes. Lakini in the middle of it ekere arole kanita beat and tidy. Ngaruo. Kuruo roro naro neona. Tari masti okay ndire gotebanga nonda. Yes. You get? Kuruo ro iso so honorable. Gotebanga ki ekeiga mwako yo kiampachire because of 1 2 3. Other than gotebanga you must remain in the ballot or tabuati a passion from the beginning yekirogete. Yes. Yes. Asante sana wakili. Kerokende tima itinari kubuli boli mwalinga agenda ya Martha Karua na Aida Odinga ase eke serokia gusi agenda nenelie. Egenteke nenkelinga noko abangina bagusi that spirit. Yes. Yes, you make a difference. Right. Eko na kiagara yabe women agenda. Number 2 ko to igorenya gitari something that we appreciate. Ko lift the lives of the people, ko make sure that they are not too far away from where we are. Yes. And the most important thing kelinga omongina a feel a touch. Tomo feel nera to feel at this time round things are different. Okay. We have our very own naende omongina na bakolerero omongina onde. This thing of ngabangina mpancha ini I think that is something men have formulated. Yes. Bago to lina chikura bako chibacha batabanga nabangina batagete kura thinking tuancha ine. Yes. Tuancha ine. Yes. It is a question of letting women come out and vote. Okay. We dictate to women where they will vote. Wakili asede Kenya mabono gukorera tiga to kwanere igoro ya Raila Odinga na Deputy President William Ruto wajakoya na wahiga kuikirana seki karogia IEBC kuligiria mangana voter registration ile register na Raila Odinga retancheraniti na chikura musema machivu gutumwa electronically nonye nabo William Ruto na itavete Raila atavete ngo katutu ale manual register ebega kando inkiora comment ya se ngani. I will agree with Honorable Raila Odinga. Yes. In the sense that when you restricting a toka ende electrical whatever. Naga tubuate register. Yes. It will be easier go fail, you can be able to cross check with the next one. Yes. What we need is fair and free elections. Okay. It is like denying umuntu agotenga irachi miechibere kwa na gotumie yende umaga tabanga no yeye amoge ngisaine. Number 2 chebukata sana kwa very clear and we get very unhappy about it. Yes. Ago kwana korwa umuntu achinze machonsi ibere tigatumanya as Kenyans esotokorwa na stokogenda this time round goikato demand as Kenyans free and fair elections. And I agree that to ale manyo because you monginonde na ron tebia mangana maya sana kera jeto kwa ke kura akatabili tali ayendi. Okay. Akabuka register for the first time nganjara no mongino isana. Yes. Nyanje tumangana yo monto gutumia chinguru. Lakini akamusa register. Akaligilia tali ya kalinyora. Akabatebia dirende. Leteli ya nelirende. Waro it gave a chance to vote. Okay. Akamaguikaranse polling station agatebanga anje bono ka tindi kurwa monginonde bwensi ogocha ukanirita ndiyo inje bono na very prefect inje ngo check. So in other words what I'm saying is yes what I'm trying to say is that what we need is make a difference this time round that to are a free and fair election. Chebukata beso tuwake mopira naende kavere.
Okay. Yes. Asante sana wakili na kirembia mono sana singi njoko nyoleviro gukwana na Kisii FM mambia bono. Timetendo kyo mwali kwacha gukwana ngirikika side ka emekara tokora. Egento na ngo batebya kusia bangina especially abangina bamintu no ana bakaka. Omonto korokwa Martha Karua combination ya yeno monto korokuraira Amolo Odinga. Na ubara deliver Kenya. Tafadhali motebi the whole world. Ekoroku world of Nyamira and world of Kisii and diaspora. Nga goika to make sure to actually free and fair election. And lastly, yes, ninche ntenenete ngentoko nga adopt a polling station. Yes. Zokere station go guleka tora abana bali bako vote within that station. Babe on the lookout from now onwards. Okay. Komanya groups kijire anti fair election. Na at the end of the day chikura chio mogaka ngwe chitenenera. Inje in chachi gentekyo ndojo tokola bit of vetting. Yes. Inje ngite round na abantu bane tokoleki tubeka abana bali bako wherever you vote otenene orende kura onyi adopt onye talere buno konyara chief nyumba 10 the village. Yes. Mumanya nga this time round esingwa ke kura tingo taka muvurukano ndi bwensi yobororo ayetebi ayo monyene bweru ayo monyene orende kura so that you ga Kenya na into tonyara kokoraki nto baiso kutwale ngento ngako kwa neru gagete umako gwe kasi abana baito kabali chigochi mani abana bachi masters abande baita gwe bali chi professor igwo omogusii nero monto motangani otakeire atenene atebe we want free and fair elections munyore Martha ni classmate yano lenge korukale baka tukachaka bako bisinere nyore mubwate dirube mogotoma nje nabo mogontoma yanda abo monto ino boko montome igwo mubwate connection between serikali na intuka ige ground, and it is very very important when we have that kind of connection. Wakili mbia mono sana kora nyori baga liuko kwana na Martha Karua kara nyori bana bago chaga iga kwana na bagusia ya maseyemo na ndato tabingo murulio no rulio ekero banyori serikali na azimio la umoja One Kenya Coalition Party na kirimbi mono sana wakili asengencho kero kendi yoko migerere ni mate nkwabwate bagara kinimbi mono asengencho yoko hona my invitation no yachite a bit ambushing lakini rene na tabirimbi mono sana na kuka na iria maya ekero moko gendege karo na kero kento konyo chinga kinga tutaro totegerere tuigunga ninki abangi na bago kwa na sobwamo karibu asante ni sana mwacho motegerere wekera muno gukora chinkwa na chite mambia lero tulengene mu wakili Jane Matoke onero mu wakili mutangani musubati kurwa sorwa ngorwa gusi naende namanyeta mangana siasa tulikora ligiriria berata tugekorigira ngaki siasa egenderete kurugora litwatirimboka goika sorwa ngorwa gusi mangana mayanchira ari goja sinchira yobo ikerano na Ronald Mayakango sabanga tuchiandare Kisii FM 94.1 radio ya omogusii Inche mukandu tigantere radio ya Kisii FM Inche mukandu tigantere radio ya Kisii FM aingia Oyo deregita tema imbu ya segasi ya wengia Otebere ya barai baito bakole gasi ya bono mukia Otebere ya barai baito bakole gasi ya bono mukia Amyoro ne musi duduzi momichori meto samiemia Amyoro ne musi duduzi momichori meto samiemia Mochikoro Miruka Stacy hashtag kama kawaida ikiwa ni mama yao Shelly kadotka dimple o mwana che dimple Asa wasemi arwa yeye tija